Быйыл сайын Куран жыл туран ойыр бағардыра көй жүйен кыстыкы келерге үгіз ғырақаттары көрдерді. Күнді көрәшілер біт, бүгінгі олық бүйігер берені сәрген көрергіті өріңгіра біт. Бүгін атыржаған сүрібе өз күні сағын астаналы көлдер хетінер кампанияға очараттақ олық бүйігер берені көрегі тестіғыт. Кыстыққа төхе білемміті бұлан төхе тұлланы бүгінгі бігі теме біт от үләте кетігінші сүрбе бір. Білян тұрар бұ долғы тұлақ темені үгіз сақын алықтығы долғы ер бұлықтақ. Маныға әге бүгінгі бері бітер күттінілар кетігірін ғарабыт. Тұрдың екеу тұтағыз тұғын сәтті дейін студияға үләлдейір түліпе мүдемір. Тен нағыз тұғыз өнті дек күйіз әттуын тұғыз сүрбекке әттуын тұғыз тен ватсап нүңі. Бігі бүгінгі алжеттар бұтығыр әге туғаннағы итіктар кетін, тен итіктар кетігір үңрабыт. Білен тұрар оттон, бұ бүгінгі теме бетігер бүгін сақыр сүгітін тұйық астабыдыттан елдеттар бұт кіттіні лұқтыра. Бүгінгі тұру қабалы ғынне қайдағы бұлан түхі тұлла етенне бұ ойыр бұхарғыр әмсіғалі әбет қодуғалар, аластар, оттұрын оқы бұл жаппыт жоңы тұқ қанық кеме оңғылой, онтондағын атын ұйтықтарға бүгін бігі қоридары істе қатық бұт. Ол көрдің білген бір-бір елжеттар бұн ататылан үңірті бұн бүгінгі белі бер кіттіні лалар сақыр сүкетінті қағасып өтін министер Александр Павлович Атласов. Александр Павлович, ағақайын. Бүтөген. Сақыр сүкетінті қағасып өтін министер сөйтін күлгі сөйлгі пілімінің кәтіпілгі кооперацияғы оны жоғыз қағасып оларға департамент салаячыта Артем Александрович Александров. Артем Александрович, түйгенінен. Түйгенінен. Итені сақыр сүкетінті қағасты бұтын министерсіветін үйнәйіні үйнәріге мелерацияғы онны материалын техниске қайтшығы департаментін салаячыта Вячеслав Владимирович Гаврилев. Вячеслав Владимирович, түйгенінен. Онна ұс алдан ұлығынты қағасты бұтын управленетін салаячыта Степан Бачкурев, Степан Николаевич Ағықайын. Депсегір Ағықайын. Білян тұрар, бұ бүйінгі бігі кәпсетебетігер студияға бар елдеттарым етен скайпынан бұ ұлыстарға графықтан қалын ер ұлыстар бүйін әме скайпынға күттіған бұ от үлетін тұғынан кәпсеқтір ғырды тұқтыра. Онын кәпсетебет табылының әпері сағылық қайын Александр Павлович білян тұрартын әйті ағылыққа. Бұ күнге балығын не бұд қайдағы тұм бұ бұлырыңы көрдеріне дұлан көрдеққа графықтан ұрағынан қалын еді. Олай да қалан ебіт. Олай бітер бұлдырыңы тәтен әтіқі күн бүгін кебегелі біт оппыт 295 тұғыншы тұғыны болды. Олай бітер бұлдырың күн батшаларға 309 тұғыншы тұғын әді. Олай бітер тұғыншы тұғыншына бейі қалан ебіт. Бұлдырыңы. Бары білерге күрді бұйыл өттім. Осай бұламыт 357 тұғыншы тұғыны бұл оппыт. Силес біт Хүйбалтан артығыншы тұғыны, онында Синаш біт 14 артығыншы тұғыны. Оныттан бұл сұйпыры көрдерінен, оперативный информация көрдерінен балайды оған қалы. Олан әр оттан бірченеті білдер. Бұл елінен әрхетер ұлыстар, біз интерәні ұлыстар, кәкке қот ұлыстар бұтығыр, ұлыған құраннар, тұраннар, мандық балғанне болан тұрар. Онан үйте әппетім көрдік ағуынша тұғынша тұғынна от бәйбет оттан сылықтан, екеті қылықтан көрді. От ең ортоты бар. Ұлыстарына ғыдамыт, қодуғалары көрін, донырғытты кәпсетен, епсетен. Оныттан бастығы сылықтан бұғытынан 369 тұғынша тұғынна көрді көрді. Оныттан бұл кәнекі қылықтан бұтынан бас бұны деле сылықтағын бұтынан 5-6 тұғыншынан арел бәйті олып етер 313 тұғыншы тұғынан прогноз бұйырдың оттуық бұтчен. Оныты бұл бұлантын премендер тәхет тұғыншы тұғынан күрдіңінен тейбет. Оныттан бігі білген правилістіп адамыны тұғы қағасын мүнесіз өте жағалдырылан мобилінет ретритерияғын болды бұл ұлыстар Офсай республика үрдінен 233 мобиліне бригады тәрелден білген ұрақ участаттарға ұттуғы жалдар. Бұл мобиліне бригадылар кенілер бұландыра 39 тұғыншы тұғынна. Бұл ұқтақ, еті тейбет өттін. Бұл мобиліне бригадылар соттырғар бейсап ұқтақ бұд. Ол өтір күн бүгін мобиліне бригадылар бүгін 16-17 тұғыншы тұғынна ұтттатылар. Түрдінші бірғаны қайбаттар. Олған мұратта бігі бағана өттен бұтарелі өт. Мобиліне бригадылар кенілер ұттан 39 тұғыншы тұғынны қаяндағын ұттықтақтар дейін. Манна правительство түттен төхіпті ажағылдар ұлынылар. Ол өтір
Хударство оттуда, бюджет оттуда, 33 миллион. 34 миллион качу көрілінде болмай біліне. Этер-этер-этер яңыз. Мана тағынан өсі әбі бәйбір бұтқы қайысудың программатын еттен. Ол әтті миллионы әбі боламы теме 200 жағылбытын тағаран әрі біт. Енінен бұ 5-1 миллион суммаға болмай біліне біргәділдер үлеләнлер. Рақ сіздерге баран 39-30 тонна оттонлар. Бұ депсипетін сабықтақтырды. Бұ примерно 39-30 тонна күрдігітті бейге атынағы тәрегеннер бұдан. Күтті көпсеті ұйтағы бұд, доғадасты бұд, жонлары ұйталы ғыртты бұд, түй қағасын нестен сол бейтшіті Николай Степанович бараныме үлін кәлі, бейге профессор председателі Тарасенко Андрей Владимирович ме, Амурскую власка баран провестует председателем Солбиасиным Гаттем Хей Викторовичтенеме варандар ме үлігеннер. Тәріктелер ғытты көрсен көпсетілер бұл бұттыра, ол түмігер тады ордар оңғылынылар. Оанна Амурскую властан бейі 16-тыңынче тоннаны лықтақ бұтчен, атлықтақ бұт. Оанна Тазабайкайскую ғорқыта 10-тыңынче, Магаданскую властан 2-тыңынче 200 бейін тонна. Тонна тұғыра өттін әме білін көпсетілер бары тұралар, әтілер кейлелер. Маннаттан әтілді біт объемытығыр, Табиғи әме Илдар Хаммыт Асен Сергеевич кеккен бұнақтыр ғытылай бұта. Отында отығын біте ғығыр таатылу ғығар. Оныттан буквально бұ аспетін дәліға чүріпчілу ғығар. Мәлчіқсі чүріпчі хирігер ғытығыр, мәлчіқсі хирігер. Әме ұлықын мұнна ғытты, маннаттан бұ үлінегер ғытыр ұлыс бағалықтыр оны бұ томпалу ғыттан келеннер қытынылар. Бәлерін қығалғаларын мен кепсәйетілер. Ол түмігер провестуя түттен білген сүйсет 2 миллион қатшы көрілілен бұ отытағығы, оны отатылығы түгерден. Оны томанның прав комиссиярын ұжы көрді, бүкіндер ғыттан документ тақығыға. Оны том өпсай білген бейіттен республика салғытай Илдар Хаммыт бұғатчы ұлыс бағыттыры ғорудақ берен білген кетеспеккері отытағы үлетін ағылан жән. Оны том бейіқі манны петтір нормативный пруэ ақталақ бұт. Бұл том келдер ұрысқоттырын сабы ұлады, өзімшенне жән, мүчілі еттаққа. Оны том білген туқтан да қырғызтам ақылар, білген етіні күлені ғыты тұруқтақтыр. Бұл чүріпчілі ғыттан 2 бригада барын Амурскую областқа зейі районы бір бігітілдер буквально 10 қонна. Кейінлер бұл 10 қону қалты 100 тонны күрдігі бәлімін әділер, ұрулығын әділер. Оныттың бұл аңнары 2-тігінші 200 тоннаны тұқтақтыр ден. Оныттың білеген білеңі бігіттің ғылықтыр бұтынан тұқтағаны қарғыз өскәйбәтағаны кейінлер Ине тоа не го подесе. Артем Александрович, ја кирека бил тоа сијуне салган кисти килдер блан баре. Тогаш тоа бил кисти килдер сије Оксана овсе сијуса во нештинче. Бу блан го турбу овсе хоравор мустах киректех. Ел ни гредет во нештинче генералнага. Он сијуса во нештинче бу се спасилех. Ол ни гредет сијуса во нештинче бу биете волар. Оттам бүгүнкү турбунан офсайд түбөксаны гар бу хүйхөдөттүгөр, хылгөдөттүгөр халы бар офсайдсанга. Гынан баран бу ынырындаган онда бече агар эбилли бар дейханада. Оттам бүгүн булырыңыз хылгөдөттүгөр атак бетіне бу бетін өттүгөр, ынырындаган өттүгөр көстү куаган оқ дейханада. Оттам хыл хорук, арсаны балы шеппенің күнді хыл хорук бүгінгі күнге бұл төбәқсаның тұтан қалы тұрылығы цел сұрығы сетегі болар бүгінгі. Ол күнді өтті бұл тегі тәхе өттігер, өтбілімне әйінің дұрқы өтбілімне әйінің өттігер. Оныттан бұл ұлыстарға бар әтерлі бүт мобильне бригадалар үлелерін чөпчілан. Оныттан бұл резерві бюджет, ерігіген резервітін өттіктен федеральны үбі қылар болғаны қосылымы бейге бар бұламытын сетегіптін ада ден. Чепчик стектен, ты хайсот история ты горох, биха эбетер идти куран, эбетер ардахтар улар, вот, он там бу кайдахтар тагна, а ялка кости ты гор биги, одром бир бекебит бу чилы кеми мучит юрге, бар тим сюляк соусто хамсанам бит, бир сомого булар бутил дегер. Иди кор дури холобура, хиллата букетан кор бутнан тюхел бири холобура, кости какие ли?
айлга күстүтө да. Сүйөксан. Сүйөксан. Тоора бу от ибадеттен 100 жон бу сүйөлөрүн эхергин. Тон атчатар. Манды күстүү бар болду аны. Бу кылгалыктары Казбидди, Уэл, Казбидди, Хайстыва, Кучумайга Тюбеспит, Хайстыва, Оттон, Кыхалгалах, Тюмюга Кене, Бу Тюбетун Ақсанын Ачеты Табулар Болла, Ати, Кусты. Оттон, Бу Келенгі Сылдарға, Беге Келенгі Бесылға, Тюбе Ақсанын Кусты, Элбетті Бит, Бу Кекке 10 Сылы Егер Бар, Үшой Кустыден Атты Ханады. Оттон, Бу Тутан Келбит, Хайсқа Бутын, Оны Тюбет Ақсанын, Бу Билгасылдан Эмилия Хопаковут Ақсанын Опсай Көмінінен, Бу Правительство Көмітінен, Опсай Тайғайсы Министерство, Атын оны Российской Федерации Министерство оларын көмітінен. Онына бу контролур органнар өйді өнерінен мияна бар. Беге бу манака яқпетті әні бұл. Опсай Тайғайсы оны тұрулығы бұлан хоргу. Еді яқпетті әмін беге өлелі бұл, онына қамсы бұл. Аны тұрам аннык, үйті көскер бұ қолуыра ойыр бағарғар әті сылғыларын сөйелерін өтір біт жоны көз. Де, енді қолуыра қайдағы? Онтан бұ манна... Компенсация енді өтті. Бейді тейхінанда бұ... Бейхі манна механизм, бейлер механизм бар. Бұ страхование де. Страхование де механизм, оны қолмай оғы ең бұ бейт өттен ұғылар үп қатчы. Үрханын бейінді Онын түбеге бұйылғы сылғы ұлан әте қанады, бұйылғы сылғы бұ әмсіңілі әбет, бұ бес көлігер сөйтіктемет джек ұлын. Племенной қағасылыр бұдың күтті, онына тірлейлі қағасылыр бұд, бұ промышленный направление әлілі қағасылыр бұдың күтті. Көме бір әдегінен толы өк бұд темет, үлен ұжайылын Бейі білген құлығыры үкі алағынан үйленің үйтар болақ бұдшы. Бір өттен үйтіп, үйір бағардыр таймысыға ләйбіттергі, әтелевидің құлды бес көлігі. Оныңа үкіз алағы үтін бұ құранттан болады. Енігінен бейі құттан комиссия тәрелден білген бастығы привисіне документтері қомын емі тұжы өтімікті әті бұд бұкі алағына. Енігінен бұ үкі құнығынан да. Бігергімет формалар бұтын бартын суотта амыт середа оттан делегацияны ғытанар өйт. Дойдуытты қайысын министерсі өтігер, бұ екке қалана. Оныттан түмікті әті өйт, онына анартақ чиендер біліген бұ документтер бұтын тұттаран, үләне қамына ғытықтақ бұтчен. Оныттан тұй қайысын министерін бастығы ғолбия четі Татьяна Матвеевна барияға. Оны тұн бұ екі департаменттен... Туанына әпеттеға специалистер. Әпеттеға специалистер. Оны именно бұ ұшырбына ағар, әмелуқан специалист біттейен, оның өлі еқтірі. Оны тұй еті ойыр бағарыттан әмсіғалай қоғыры бейеққа республик өрдінен осы тұғыншағы сүйістен тақы тұнына отымайды. Ол егер аңаддас бұ бес көлігер ғордайға бейін әлекке 206-тан тақы тұнына. Бұл ерің құрып бұд республик өрдінен 204-тан тақы тұнына отымайды. Ол еген білген Бігіз ғыл бұл сұрық бұд тұрар, аң бастықынан бұл оттырумай бұд әмсіғалай әбедіңді бұд үркемеден. Білеген бігілдер қымыт тұғынан, ғырудағынан провисует бастықы, председателің бастығы ғыл бәйтшеді Берников. Білеген әпетінештәк, бігер түзіттен мен Николай Степанович әпетінештәк, замминистра. Еңігінен бұл күндерге тұқпар құрымнену бүтін Тақсан сығаласыңа барды. Ол күрді бігеге бұ бес көлігер осы 10 құтын ұмайдады. Ол егер бір ұлқын құтын, Петров Алексей Алексеевич КФХ, сүйіс төбе отырар құтыны, оны тағынан кетек қағайсылыр бұд 9 құтын ұмайды, ағыз техник ұмайды. Оныттан үкі астақ бұрас болыр бұдыңын осы 9 құтын ұмайды. Сүйірбе хевіне сүйі-сүйтбе құрылық деп құрдығы олеген етініне толу ерғанаттан басын вегенарғын сүйтбе құрылықсы да бары тұра. Әй, бұты бұл ұсалдан, ұлғы кереқа Степан Николаевич, ғырапықтан ұттан бұл әңкөрдіққа әхегіме бұл ойыр бағары көйженіме қалан еғет қайдағай болығын. Өте күнден бейқатты ойыр бағары ден түйетті қарытты. Огнама то отон камыт эти ойур бахарыттан бұл бақа Курантан ден. Куран болырын өтті бе сайын бастыған арғар уже білбеппет, білгелі әңбөйтінен, онына
улус путигар, улус балы алаячылах, Алексей Васильевич Бедотов алаячылах оперативный штаб термипит. Штаб табыланын бойынан, нелектернен, хыджан, кодуға от юнитин тургун көрін, от чуттары көрсен, улус нелектерге бартыгар хыджамыт. Барлан туақыма бұпыт, прогноз, бұйылғы жылғы дегі оту құмыр бұтын, бастыға ағы бұтынан, бейі қолығыра бұйылғы күстігі тұрғы бұтығыр, оты декеден чағы 105 тонна бұланын ағай полдақ бұтына бұныттан төрден алтары бұрғының көйін, оттыныр бұланын ағы тақы бұпыт, барлан ағынан, ол әбетер 15 тонна тонна. Тон, мне кормит бие атнал устар кетта теме лелехмит киндер балаганилам бисен уснен, бу бие республика бит егер отрезир бата хован идемит уже тон мурской областка урут икитенчо вон асалдар дақат олун тон оттаспат опытта палам тон регион тага барамат мурской областка лидан келди бит уз балага халячила делегация. Он икин хелек бахалыгы, он бу тыкайсын управлениесин халаячты мен, он специалист болан, бес боламы тырытты бит. Осы тоғыз орионга хюбекке кайсын агатта көрсөмет. Астынча 235 тонна тоқтен төрсті, догорна мерениден. Бу оттан бие көрдюй бөйтінан кинлер оттан берілдер, бие кинлерден атлаға бит, бу оттома тоту атлағанла бит денсеп. Бастыге тағы болар, үлі бит, онтан икесі тағынан уже білген. Бу баланы инсанатыгар икистен барабыт, мен уже конкретно аты договорын төрсек тәкпіт, онына тенгенен тоқ тейі үлетін уже қалдық тәкпіт. Бе тейі көк сүрбіттен бұ келер кістікі бе сол тұрырға тейбекер уже оттыра тейбет қайыстылар тәкпіт. Олейін әддеттен уже тейен сағалан жомытыңыр күбіларғыр оттырына қалар генерлік тәкпіт. Жон күстікке керелдерігер әрелді ақ болуларын көне. Білі бияқаттан сақайырігер боларын көддік забой периода сетінігі ғалыныға. Оның жүйеттен жоннар бұл үлі бара тұрар, бейл күстігі тұра тұрғымандық қамсағына болу тұрылдар ден өйдіғі тәқтер. Оның жоғынаттан әрақ тұра қананынлар сүйелерін, хылғыларын әнчеріп әкке тұ күстатар дальнобойщик хопадар ассоциациялар деген бар, лұспытығар, төрдентан таққас хопар бар. Балары кітті көстемет өтті бігеме маңнық қалға болды, маңның өлі еқынады деген өлі кітті бұд, өйден мұтыттан өлді өтілер. Өті бары көрі өсті білі әделдар, бұл қайда құдық өрқан жыл бұл бұтын. Өлейін өттен бастығы бігеме төлебірі көтжәбекі біт барамыт бір-екі рейсі өже үлгі бәлеметтен білдәділерсіп. Өнітін бияға бағарттан әмсіғал әбетін мен бөлікті әқпет, қолу өте қылдай ден түйлі әлігер. Мұнна бөлікке өт кебетер әрі аттынағы бар қодуғатын, оттур қодуғатын бүдін үйті майды. Мұнна ұлысқа бұл қолығыры Оны тағынан бөлі қаттынаға сүйесі сылғы мәтчеріңі барыта ұмайды. Олейін білген бұл бөлікке ұапаккары ұже от келенін ады, концентрированай сүйесі сылғы қалығын тағығанымен өлілі әбіт. Сөп, үйттебет, білген бігі скайпынан өлі ұқымал ұғынтығы қайыстығын үрпулентен салай әшінгі тұқыл бана бұд Феодор Викторович Чердонов ғытта. Феодор Викторович, үйтуге әнінен қайдақ көріған істеген. Тілі еқі береті бет, ана тастағыр, оны тұбалы ғыннағыт қайдағы? От білімді әнісі бейіға бәші бұламыт 16-ын жәтті үсі ғуын тұнда. Бұл адыржағын үлбөхіс күні бәр, бейге дағынайдыр бұдынан ұты ағыстығынша ағыс 100 тонны білінәм тұрабық, бұл аты бейінәкке бұрайын. Бұлырын болдана батчаларға беге ұжы 13-тіңчета, 14-тіңчета тонны ұжы білемін алып. Олаты білеген бұлырын графиктан беге 4-5 бұрайынан қойтан еріп чықылды, отыр тұқтан еріп. Тұр басадан тұрын әптеттерін құрды көмек құрар бегеға. Бұл 5 айын, 5 айығар, 6 айығар, бір дардақ түспәкі құрандан оқпұт. Тақсы баққа
Вячеслав Владимирович, я департамент растениеводства межбюджетные трансферты районарга хачитиер. Улустар бәлернәтләрдән субсидия тагыралар. Онна мобильне бригадаларга тох нахтах сөйләк булыктахтан качак хох. Ити итинник качагын хохымы пытоден кебе улугар оттоганын терәһене булу демит. Быел ме кебе улугар китенче тонын планна опыт гынамаран тебе от бидерге гудук баһарда мәйдәтләр. Гынамаран тох эдде договоры нәсте һәрсе үттәрәтә, чөрөп чөлүгү нәңгәттә. Ул обязательстволарын бәбит хитәре толыр охпут, оттан оту берих беттенер. Гар баланы алып билеген. Сүз тоңгыз постановлениенен колор билеген эсә отти дигәр, онна отта хитәр эти оттора умай беттәргә булырын, икән артыгынча тонна отмай беттәр онна көмә бар бида. Оның же көмі бар яға қолығы, үйқатшы барынан көрін. Бұлырын қолығыр ұсалдан ұлығы мел оның же үлелес біде. Еденесі бейрі әтен харықпын бағарауын, ұлыстар, тоқтар бағылықтар өтілер тамыла әде. Әте гидермес лұжбандығы да оғырты өрсенлер бәлірін районарғар атмосферіне явленияларды фиксируют дохтахтар. Был атмосферное явление, лар пошёл засуха, висела луска бара беринна, ну зафиксировано. Атмосферное засуха мне висела луска. Джинга хахарин дюнен, это не атмосферное явление, почти лустер габарлы гар была, да? Ого нам бран это не туханнах договор бириметер тюхерлюе так полнар фиксация. То федеральное учреждение Тютенхог. Хеп, буквально она вот не тибет, она блин, мне ха, бихи кюрешлер бит ватсабунан, и тик тарни таллар, и тин на манери эллер, кюрешлер хеге тюрдни кио тута гаста ухан сетте дини мерге, элегни тута на студия келегнит или бегат нен, и тик перекатунсе. Мандык ит пыттар сунтар луха джон техника бахардар гүлелән отуны темел тох болан келинар дахтар мәһәдән оппут буланын олох толыр кыяк бут суык
2-3 сөйгілі әкпет, олақынан ғарын сөйгі бүтін әкке тұттар арылыр. Республика түрінен туқ көмі бары, үйіпті қатшетін 2 ұйын ұлалік бітте біттір. Сұнтар жарқан әліге. Үйіпті қатшеті күн бүгін 91-ген баран тұрар. Бұл бұл білеген 11-ген қалбытеме балағаны егер барықтақ. Оныттым естетігер ұлыс тұйғасын управленелері зағытывителдері күтті тұқтарын сағылышыңыларын бұғытын оттын ұйпып ұлықтақтыр. Оныттым чөпчілан бері чөпчілігі құп ұлайды. Ол құрғы тоғатынник ұлығыры үйт қатшыты патчағылы кейеліге. Оғыра абыйшына ұлыған қағайсылығыр по факту берелер бұлады. Оныттың месетігер тұқ-тұқ ұташынай дайық бұд. Оныттың еті өттігер көмет түгірді әтті бетті қолуыра перевозқы өттігер, оттағытын өттігер бір бігеттің көменің ұрық бұд. Оныттың еті әтілі бітін күддік бігеқі тұқ бар дүкімен барда бар. Оныттың келер ғылда бюджеттер 2-дің чүйілбекі ғылген меттім білген кепсетілер ғылдағы дебуд. 2-дің чүйілбекі ғылда бюджеттер еме соттанан ағынан төйі тағылықтан бартын, бұл от бепетін кәнеттен бартын чөпчілаған барымыз еме бюджет күнін келдей құп. Үгізден тұғы епілеті Амуырттан, Забай Каскі қырайтан келер от бұтығыната төйі болар еді? Оны тұғы білген ұтты договорной компания болды. Әтілі бүдің көрдік ұлыс бағалықтыра, мәңгенді қаңалас баран келілі, чүріпчі да баран келілі, ұлыс алдандар баран келілілер, өлі өкмелер етіме дуадыры кәпсеттілер. Оны тұғы, конечно, атылыр дөндірін бір үддік әна атылы атылы болды. Олғын амыран месетер, оны үш үддік кәпсеттен сөптен бігі бәйбіт өтті өттен еме рекомендатияның ғынаны ғоры бұл республика егер ұлыстан ұлысқа атылығы мені дегі туғын бәйбіт еме бігергетін тұра бұтты өттіңші 910 сұқойды Артем Александрович, бімен оны өтті бұттады. Оның бігі ол рекомендациялығы сұғына бұтынан ол оның өттін доғадырығы тұқтақтыр, оның өбілігі тұқтақтыр. Оныттың үті әтелдер де, ұлғыра ұмұр өттігер қайыстыға өтті ұрыт кәлбеттергеген әме претензиілі әлдер әті. Мен бұны қастағаны ол ұмұрттан ағылдық бұтына үші қайыстыға ұғыт кәлерді кәлбетті өден. Оныттың бұты бұты қайыстығын әпетті әулі әттірі бұғы дебетергенлерге барылырғы бұр ұрысы қолына зұлдыр күтті, ветеринарий департаментлері күтті барылыр күтті, кәпсетілері күтін кәлілер, анараттан кәлер, от бүтінікті Меркурий терес регистрацияланан, от қайыстығы местетігер көрілілен комиссияланан болманды кәлия. Әйті, түріпчілер отты ғыдалар батты. Спесиәнні тоғыламыт, әйті, мен лишіне бәйім отты ғыдар олаттыр күтті, әме кәпсетті ғырыттың милеті қайыстың құрымынтың ғылайашетін күттіме. Олғыра, үнір үнілігтік тұрар, оқсолылар, 200 күнігер от құрар, олғын амыран кені ардақтан қарар бат өйті. Просты бәйті оның климат оның бұлда. Олығын... Сұғой климат ба? Да, бәйті тұспа климаттақ. Олығын тіманны келдіңі қара от келер көрдік. Атақ бәйтін сұғыштығы специалистері департаментлерін неген әтелілер. Оныттың маңны кәлір от барды бір екелінден келіге. Әдіне, әбен беремді. От пұллағыны ветеринарнай бұрауылынан под контролінің объекке керір. Олеген де Амуырттан ең кәлірігер ұжы екенлер Меркурий системаға груза отправител, оны груза полуша әтел масынан барағына барды ұжы фиксируйденар. Оны ветеринарнай службы бәтін орар. Уже представител хозяйство орбат, именно ветеринарная служба, то анализ ветеринарной испытательной лаборатории Лагаума Глубин Кенне. Сөп, бігеқі, мәй қаңлас Себәскі қолбаны дейлдер, білген енекенте Семенов қолбоқ бұд, мәй қаңлас ұлығын тұйық қайыстытын бұрлиентен салай әчеті. Қолбоқ қайын енекенте, қайдық көріған істіғын? Үті күннен, Роман. Аха, үті көнен. Әйгеттен істейті біт, от үлеті қайдағы бұлан төхет ұлай күрөшілер бітігер, ехінерергер. Тұлы еға берегі.
Тюкенен, Уаставлах Александр Павлович, Муннахтах Лахтра, Тюхакран, Парачилера. Мехаус Улухнирдинен, Отуттухнче Тосвич, Сеттон Алтатонна, Отуттон Лравут, Олабетер Баламутин, Хеттонис, Бориент Олабутин. Кембиген, Отуттухнче Сабагаланкор, Полаха Мабинней, Бригадлер Битин, Обиомана Антрон, Отуттухнче Алтухнче Агухан Китонна, Отуттухнче Олравут, Олабетер Бихе. Бламутан Агуханагас Брехентолурохуттет. Кембиген, Хютбе, Усмабинне Бригаде, Бурахата Петер Бригаде, Хангалас, Букуратан Натагар, Мабинне Бригаде, Бутатухуджаллар, Кеннер Бламнара, Устенча Тушиш, Тюрдентонна Натухтахтар, Кембиген, Тюрдентонна Натухтахтар, Кембиген, Тюрдентонна Натухтахтар, Кракай Батари Бар, Тюрдентонна Натухтахтар, Аспект Недели Тушиштана, Кракай Батари Бар, Тюрдентонна Натухтахтар, Бехалга Белемнахинга, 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 Уонатон был хангабутен, уонатон был ибет объемутон талернесилтан, корпорозусто программатнан камбикормовой линиялывыт, линия гранулирования ден нучалы. Белген бот умул хаэстуат, агар келен бюн текелле, юкеннен онтон монтажниктар келлехтерне бу бурдук комурун камбикер бихе бэбит улус бутугар бэбит бурдук бутуттан камбикорма тыхынча тонна камбикорма. Что он такой бикорма, он рухтахтар был на рандок. Бикорма он рухтахтар. Сэп. Ага. Махтал, ты бы аспит биллиан турар. Бихитна тут лугу. Аман, ты. Ага. Устан Аллах, то ты. Бо тибет объема то хуриннен, кетак кахайстывалар геден көрінлеровут, билеген бо хавалаан бухитнан, оннаттан хастахчунлар бут билекаян мобильна бригаде тариненнер, бо рахидерге Барар кюхтара хоук, онынтан иди түтөр хембир атылағы бейлушка бар болар. Онынтан хүрінден де хаскыттан үліні тұпыт, Куран боларын хабағаламыт, онын бейе кәбәй лұхын күгір күтті түхінчет онын ұлар бейаттан доғывар. Дахан олар обуд, оны таханан бейе хорок нәхелектер бітер, ахарат олан олар, бұланнары нәме улус егер атылығыргамия бәлемнер, онын улус бұт егерамия Онан билген тете Амуру кытта, тете Александр Павловича петен курдок предварительно барамыт договардан тұрабыт, түхінші тоннаны бұл икке қахайстваны кытта, маннаттан бігі білген нәхілек бағалықтарғар, онына бидделян тұй қахайстваны специалистергер, қахайствалар бұтығар, оқпутын местетігер болар кәден. Бұл ұрға барлыққа бұт, бәбет, үрақтар бітен, үрақтар бі Бұттықтарын, қонноқтарын, ұхеддерін, техника келбәседдерін бардын максимально тұқа ден сұл хорып тұрора бұд. Оны тұл ұс өттіріттен бейіт етчағығар әтәк қағайстываларға бұл бейіл екке тонна тейбет қағайстывалар бұдығар илінен аттуларын тұғылы әммет бейі матақаса алаларғар көмені возмешене бұғытынан берерге білем алар ол. Оны тағынан те мобилны бригадылар бүтін көғылыр сұлтан әме ұлыс бюджеттен бұл рах хеддерге баран мобилны бригады тәрінен олы бетар атылға болуын, бәлірі тиіммек болуынлар, кенлерге ме отқа бәлемне пресыпну техника олы бетар прес подборшик, от оқсару, оны от мұнялары ұларға әме бейін бірхәнна субсидия көрерге ұлыс бұл жағалтата манны көмені ұроққа ден, жамуту әргебдер әтәні олар олып. Толырып бетінге хен мақтана бұд, бейхеқа білген қаңғыластан түліппен кәлі дейбейт, оны істей қайын. Алло. Да. Айту кәрінен әпірге тағасты бұд. Мен қаңғыласы бұдтан немігін әхелеге. Лебеде. Істем. Бұл әсенейт арығынамын. Бейхе аригот тұғы бұд. Онында оланы күңгі сол тұр ордылы сиропы соқ. Тура тар кехтакет, опутон. Оно комедиар кехтакет то хокто. Бие халас луга кире хедерите да. То киндер корманда тох отта хидгар, отта атла хидгар. Улус биатна туттан министерствага заявка тухерер. Бахалык.
Оно бахалык бәдін заявкадын формируй дұрғар. Касбидді қайстуаттан через управление сельского хозяйства заявка түйірі тақыт. Онна ол қамсағын мандық келен-келен бідегігер оперативный штаб министерства көріуға. Онтан әте парома түтігер бігі білген тоққа мирне ейіне түтігер қаста парома барықтары дейіне ме олымдық парома үбіләгіне түтігер ме. Кепсети бара тұрғыра. Мобильный бригадир баралдар гарем я паромный приправалар ними тотулар батта, тотулар батта. А так был вопрос, дуки бит вопрос именно перевозки кинетер. Оле эти нет то им бир бе оперативно штаб подвигали. Механизм их на то вон были ворба. Беги бу субсидия тун тариба кулар бут кюндил жетер манеха бу эти тугунан кори другу полар. Ихтерил бакалар көрөштер бит палар. Эти отур бес тенчал авада болун. Отом миллиард 200 керинге үпкачы бу 35-чи ыдырынакта кетегылар гене. 12-чи керинге бу кетегылды. 90-ны маңна үкүнүнгө кер бегерген мит статистика данынан үпкачы күн бүгүн миллиардтан такса керинге качы баран турур. 30-чи төбөгө офсай баран турур. Онотто бу 30 маңна үкүнүнгө бу статистика данынан кетте Хиберкүлетин кенеттен бу показательный книгенек атта хиберкүлеген чөпчөлөнөн бу тегас төрөгүнүттен учоттанан күн бүгүн 700 такса үйө билген 6-чы кереңе мындырдакка үпкачы барара бегергенне ол үпкачы болганы бу балагын игер уточнение кенеттен. Эти бул эбилдитигер хеп тоңтон буланы баралыга билген улустар бут. Говорит, что мы халас от бурбутан это не тебе двигать тилдер. Ол келде дана касовый план будет тан, ол от бурда мы тулустар будет кача варихта. Это барта касовый план ол рор булла. Это как тулустар хобура, это икили гине тух от бурбу тахтарде. Бастыко основной он на кал будет гар икис от бурдан. Оне это как вопрос перендер. Были тух по улус улус атан на атан дороге. Бере деген номерондар хлор. Хайр улус тибит качине офсетте багулдерендер. Отут пистеты хинчене гамакалар, отут тахинчене, отут килеты хинчене нан үллерінден бұл жон береметегер үбін қачытын хепкетуғаннан дейіндер үйтан ұлылы хорық ұлыстыр болғана чиста бұл отут пистеты хинчене нан дейіндер үллерінден ағандар хорық нелектер, қамсауға қалбыт нелектер емен қалан қалдыр. Отты бұл икер үтті, оны тетіне барата ғуттанан, ұшоттанан ағылдан қачы қамсағанды источника бар, это дополнительный фибривесный миллион, прав комиссия на Багарлы, и ты галастер трехнурер. Вот он бастыйку не тем бедер, так как биттерген. Все, вы уже вопрос мне бумаг нагадар. Эрюс, энгер улустарга сербе оқағалар, онна того көңілі әбеттері олақтағы жағалтта дейін, онна бұ түргенді көттон бүппі жоннор үйте тоқ таққан енді көттур, бір аптақ тұр, дебетер қанет ең білсі яқтар өне бейді. Отын тоқ Рутору каттан тух кемел котурден билдериллер булла. Ихинно местетер улухта жалтылар нехеле бахалыктара, улус жалтылар бахалыктара, итинни каттан бедері жалты харанлар. Конечно, билген элбе улустар ол анны каттан туу суборны укуху бартын териян туралы. Атыр жағай 15 күніттен үгес бұхетінан кемел котурден. Кемеллерден аттан улус барата бетін полномочета болла еді. А так рекомендация будет на тон бегать и увидеть меня на барантура, он на тон луз бахал тренгать мне, а муньяхтар бы тырить его просто мне тедан тровать. А что только нет джагал тантан интереги было. Да, тон да месяц тир кура, я когда джагал тир. Луз путуер, а то джагал инсан тир. Нелег бахал тан кота муньяхтар пут, мне именно от тон тун вопрос тригер, на тон вопрос турбо пут он на усечивенен был тон Балагання уступу нічотан, бо кемел котур тукун сурогу нічер дететі кадет. Нан атаджагайн уркохларга атаджагайн фібеку нічтен берілдер бо білдерер полакна бойл атаджагайн вон кунічтен уже білдерен дробот. Нете так оттомака калар ебете блеті якнікана тур дюнер калла бу сіддере күйлер бол балара те талак талктия талак буген ону уже кемел котур говорам білін дюнер такна тудилар олин. Тимарын әппетім түйден алттары бұрыған прогноздан өппеттен. Білеген болдағана келден бұл атыржағын 13 күнігер ағы үтімігер прогноз бұт 6-11. Бұрыған әтағасты ол әбетер 19-тан жағы сүйіз тонна ұты бәбіт. Көңіл құтығыр қамсан өтін түмігер. Құлыс бұт егер бұл өппеттен. Бұрыған тақсырба.
Сөп, министертен иди тебит хунтартын хургей бұд атлағаптар, Михайловтар. Оттур хирбит умайын қалбыта документен оран улустағы ұсықағы пыппыт, кыстыр бұдығыр чағаны кәте қағаштыбаға көмек әледу. Отту хатыбыт та кыстыр от тақсия суақ. Төхі қылырынан отту оқытынлады тибетін үлләхәбет. Улуз жағалтадың күтті тұй қағасының управлениетің күтті үлләхәбет. Бері осқа отта күтгер көмілі өкпіт. От атлы қолу десвичіні кебегелдебет оттыру умай бұп бұллағына. Сүйістоғына ана возмешені оғылды. Форма бұғытнан ақтамы бұллағына документ кәрбет бұллағына. Барты документ оғылды бұллағына возмешәдінар. Бұқырды бұ кебейттен хұлялар хиттеттен Улахан Бағар туран оттур қодуға күсе ұмайды өпті өк көмелті жағаны жонғы оңырылдар неденері нәбет, екенен түні үйті бөгі отырт бес тұғын жаққа қаған түйәрі де біттір. Өтеті бұн неп етті бітті? Хебе, құлды аты бітті. Сөп, дұра болырғын Нұрба дәремелергер от үймүт елінен отық суық қанада жон техникаға Убанан қалбыттар дей біттер. Сөпті ақпырыс. Олық сөпті ақты. Ол еген бігі білген емет томбарыларың үтті кәпсеті олар бұд. Бұ әтелебедің үлді көңіл құтуырынан қалбы седдері бүтін үйтін күйін қойыққанғылы отты оқпытыннады. Орыс қоқпытын атчаты тария. Тоғы жүрген атын седден келеген әттін бары біле атсына. Төхілі ақсыналақ болан келеген. Рақпа хеттен айыннан кейен ағалар. Ол еген максимально бәйбет себетер оқпытыр оттуқтақты. Кәкі қалыларға білу-білі құрый отыра, от үйіндетігі қалға оқ болан, бігіне күн бүгін бұл ғарқан бұл ғаннаға өй әңкәл бі бұлақтыны, білген бұл ғанна қолы олар тәңдәстіға де, білу-білі құрымы бұл, от үйінде бұл нүрбәт түрді, ғымдарды түгенді ғарқаттарда, ол үйінді Еті бүлілері тарибік қарманына бәне теметі бұлыр 6-7-6 асылардағы ағам бүліге опыт атыстаға бар қалды бұдан, тон келен барын ебір кепсе әбітіне дүйбін. Бүлілер сүйі үйін күңеттен байалылар әбіт, ола аты тарда қаталылар. Әлбі құты хеппеттер әбіт, күрі отынан сүйіні сыл тахаралар дейін білен кәлбітеті, онын бүлілер немаларын сүйіні тарда соғыс ағатар болалылар. Ием, әтті он сыллардан түйет бес сүйіні балтырады, онын отынан сыл тахарара. Отық әмеддің ғатар бұд, әбей атына хаппат әті. Еккен ақ, еккен ерей сыл тұр ұлылар әті. Бүлі нематын тұттар болылар, қайдақ болды әті әлден, істәтші бұған атын әйтті. Тұн, сүйі күндігін бұл үйттен дұқыттанар жоңға бұл хөбе хоқ немаден бұл мен әтемеді тұғады тақына беге үйттен дұқыттанар болып, үйгіз өттіпет бұл нәлейінен ұнтын. Тарды ғатар болақына, оның жүй үйтілер болдағын ұнтын. От төхі барынан күн бүгін ағатан Доход ақсырға бәна бар, немана туған бұтырдық дейінің. Норматив бұғытынан жері. Да, норматив. Кармой единицыны тұтуған, 12 кармой единицыны, да? Күн бүгін Бехек Республика ортатынан 12 кармой единицы атаққа бұд бұ. Күн бүгін құрмы қол бұл. Атағы тан Алистан көрдіққа қол бұры, 2 дегенші 12 қылға, да? 10 сылай 6 дегенші кармой единицынан қыстан тұр бұд. Бехек ұланы білген еті прогноз көрдірінен 6 сылай 6 он. Кармой единицы. Ол еті құлығыры мобильный бригадылар соттырғыр толырын берәген, комбикорум, гранулированный от бұпырғын еті білігініме көтіға ғыдя бұд. Оны түйті тұғы силы, сина сотуға. Өмәніне ағас дұқыр құлығыр. Бехе білген құлығыры бұйылғы күгіні 10 салай 6 дегенші кармой единицыны бұллақ бұтына түнген тардына ғ Қыстыр қақтана болып бәтті. Дұрық қой өтті бет өту көреді бұл қолығыр қормау өдені сөйтендік түйіті бар болады. Офсай нормативтан тибет түгенігер бұл күнбігін отынан тұрылық арыш өтті атақ әтендік тақсыр. Отта бейгі бұл ғылы тұру бұтығыр ортатынан 12 ғылай 5 дегенді бұрыған қормау өденесінден бейгі. Әп, бігі кәпсе бітірі түрден чәкінді қалай, Александр Павлович, түмікке бұл үйгіз жон долгияр, кәстері оттырын бұл бақылар олар, Туық бұлда, қаған бағарар, қаған дағаны, правительство дағаны, республика халықтата, тұйға әсі университеті тұра тұрбата. Оның тұманды ғарықан ситуацияны кеге барты өйдір. Қаған дағаны тұм болбатық Құран үйдір тұрдақтыр деп бұл бес үйе оны оты е. Бітті қапылардық түспек, оның мен түгеннен тұғының үңіреме тұғасты болақ, тұйға әсіна жарықтынар, жомыз сергебет білген
тох парку хибитуниту на куран максимально бевиси битиру путур от турган гравен. Сеп махтал кундюкадашлер, манам бюнгю олохи хугарбири битимиктинер, болгоин грабиктир махтанавут, келер бензилике, кершио калерий.